Financement du système de santé. Le financement هو التمويل، تمويل قطاع الصحة. Pourquoi on s'intéresse au financement? Parce que هاد le financement, il fait partie des fonctions du système de santé. تسمى كي غادي نشوفوا les fonctions du système de santé, parmi les fonctions du système de santé عندنا le financement. وهاد le financement، التمويل، permet la fourniture des services ou la mobilisation des ressources. La santé. La santé est un droit fondamental dont tous les citoyens، كاع les citoyens، مهما كان الاختلاف ما بيناتهم، quel que soit son revenu, son statut social, quelle que soit sa religion, devraient pouvoir bénéficier des soins. La santé n'a pas de prix, mais elle a un coût. وقبل ما نبداو في le cours du financement، غادي نهضروا على les besoins ou les ressources ou la notion de la rareté. حنايا les citoyens عندهم les besoins، الحاجيات تاعهم illimités، غير محدودة. Les citoyens عندهم حاجيات غير محدودة، وفي المقابل الموارد تاعنا sont limitées، عندنا les ressources limitées. Donc comment، كيفاش غادي نديرو l'équilibre بين هاد les besoins illimités، غير محدود، مع les ressources اللي عندنا غير limitées؟ Donc هنايا ça nécessite de faire des choix، و le choix ne se fait pas comme ça. وهنا c'est le rôle de l'économie qui aide les décideurs. On commence les composantes du financement. Le financement، التمويل، فيه trois composants. الحاجة الأولى la collecte des fonds، collecte d'argent. عندنا mise en commun، هادوك الدراهم كاع نجمعوهم في رحبة. من بعد l'achat، يشرو. Par exemple نبغو نشرو une voiture، كاع نلمو دراهم نديروهم في رحبة ونروحو نشرو على حساب المال اللي عندنا. Cela ne peut se faire que s'il est fondé sur trois points. Donc هاد les trois composantes، هاد la collecte d'argent, la mise en commun و l'achat، ما ينجموش يصرو sauf إذا كان عندنا 4 points. 4 points اللي يكونوا عندنا، اللي هما la solidarité, l'équité, la sécurité sanitaire et l'investissement économique. La solidarité. Les riches payent pour les pauvres. Les bien portants payent pour les malades. Les actifs payent pour les retraités. تسمى الخدامين راهم يخلصوا في les retraités. Comment? Parce que هاد les retraités من غادي يجيبوا le salaire تاعهم؟ عندنا les fonctionnaires غادي يديروا des cotisations pour payer la retraite. و les célibataires cotisent plus que le marié. واحد خدام célibataire وواحد خدام marié، les célibataires هو اللي يدير la cotisation plus que le marié. L'équité. نهضروا على la cotisation. Je cotise en fonction de mes moyens, en fonction de mon salaire, selon mon revenu. هذه هي. واحد ما يخدمش مليح باينه بلي ما غاديش يكوتيزي كيما واحد يخلص غايه. و les soins, là où je suis, j'ai le droit des soins là où je me trouve. نكون في تندوف ندير les soins في تندوف. هادو les points: la solidarité, l'équité, sécurité sanitaire et l'investissement économique، عقلوا ليهم. Et maintenant غادي نهضروا على les composants du financement وحده وحده. نشوفوا، نهضروا على la collecte des fonds, la mise en commun des fonds و l'achat. نهضروا وحده وحده. On commence في la collecte des fonds, la collecte d'argent. من يجي هاد الدراهم؟ المصدر تاع هاد l'argent غادي يجي من les impôts, les taxes sur salaire, les cotisations assurance maladie و les primes d'assurance. نبداو نهضروا على les impôts. Les impôts sont versés dans le budget global de l'État. تسمى غادي يروحوا للدولة في le budget global. من بعد le ministre شي يدير؟ Une fois par an، خطرة في العام، tous les ministres vont se réunir وهاد le budget va être réparti de différentes façons sur les différents secteurs. يروح شوية budget de la santé، شوية l'éducation، منا منا، و donc ça ne passe pas directement vers le financement de santé. Les impôts ما غاديش يروحوا direct لتمويل قطاع الصحة، يروحوا l'État, budget global، و le budget global le ministre يقسم على مختلف القطاعات. وبالنسبة للضرائب، هاد les impôts، كيما حنايا كاع الشعب غادي يخلص على الدار تاعه، يخلص عليها خطرة في العام les impôts. هذا un exemple، وهنا سموها impôt des ménages، تاع الأسرة. كيما اللي يخدموا في تاني في الحوانيت واللي عندهم كراج تاني اللي كيخلصوا les impôts. بصح كاين les non déclarés، يخدم au noir وما يخلصش les impôts، هادو سموهم le secteur informel. والفئة الفقيرة سموهم les démunis، ما عندهمش مصدر دخل، ما كانش مصدر دخل، كيما مرا تخدم في دار la couture، تخيط، ولا وحده طيب gâteau. Donc هنا ما تدخلش مع هاد الفئة démunie، ما عندهاش كاع مصدر دخل. ونولوا les impôts. كما قلت لكم، les impôts sont versés في le budget global de l'État. بعد le ministre يقسم على les secteurs. Contrairement les taxes sur salaire sont payées par certains employeurs. واحد شي خدامين يخلصوا هاد les taxes sur salaire. هاد les taxes vont directement vers le financement du santé de façon directe. Par exemple، انا كون خلص هاد les taxes, moi je paye les taxes والاخر ما غاديش يباي les taxes، هنا aucun avantage supplémentaire، ما عنديش un avantage supplémentaire par rapport à celui qui ne paye pas. Les cotisations هما المساهمات و c'est obligé, obligatoire، وتكون proportionnelle au salaire. كل واحد على حسب ما يخلص يكوتيزي، على حسب ما يخلص. وهاد الدراهم تاع les cotisations وين يروحوا؟ غادي يروحوا pour la sécurité sociale. Sécurité sociale هي الضمان الاجتماعي، ومن الضمان الاجتماعي تروح لل prestataire de soins et les services. Prestataire de soins هما les producteurs de soins، من ال médecin، l'infirmier, et cetera. Donc كاع personne qui produit le soin هما les prestataires de soins. Les primes d'assurance. Les primes d'assurance, c'est facultatif، ماشي obligé علينا نمدو les primes. وهاد les primes غادي يروحو pour l'assurance mutuelle، و la mutuelle, elle va couvrir ce qui n'est pas remboursé. Par exemple، تشرو un médicament، le remboursement تاعه يكون 80%، donc تجي la mutuelle, elle complète le reste, elle complète les 20%. هذه هي، le mutuelle va recouvrir ce qui n'est pas remboursé. Et en dernier، عندنا les paiements directs. Donc par exemple، un citoyen يروح يشري في ال pharmacie paracétamol، ولا يروح في privé يدير scanner، écho، ويخلص الدراهم. بصح هاد ال paiement direct عندها un risque, impact négatif sur la situation du patient. تخيلوا معايا هاد ال patient مسكين راه يروح يدير سكانر، يروح يفوت منا، يقد ما يقلع من ماكلته، ما يشريش من الماكله وكاع باش يدي les soins. Donc شفنا كاع les sources d'argent. Maintenant, on passe pour la mise en commun des fonds. Donc غادي نجمعوا كاع الدراهم، accumuler et gérer les revenus. وعلاش نديرو la mise en commun des fonds? Parce que c'est une fonction d'assurance. كي نديرو هاد la mise en commun des fonds، كي نجمعوا كاع هاد الاموال، c'est une fonction d'assurance. وهاد l'assurance, elle va couvrir les risques des paiements sur les membres du groupe. Donc ماشي كيما واحد كيخلص وحده les frais au prestataire، كيخلص وحده، هنايا pas de mise en commun des ressources ni partage de risques. بصح le fait de collecter l'argent à partir de كيما شفنا من les impôts, cotisations et tout, donc هنا نديرو la mise en commun. La mise en commun, c'est une fonction d'assurance qui couvre les risques de paiement sur les membres du groupe. Et au moment de l'utilisation des services, il faut que ça coûte moins cher pour les individus au système. Et en dernier, نهضروا على l'achat du paquet des soins. Qui va acheter les services de santé? Le premier acheteur, l'État. L'État qui va doter les hôpitaux, les polycliniques. L'État، الدولة، elle est représentée par le ministre de Santé. Les hôpitaux, le PH, les EPSP, les salles de soins، هادو appartient à l'État. وهنايا l'État, elle va acheter de manière passive. منا وإلينا. Donc mon argent, je finance mes structures. L'acheteur possède son propre réseau. Un exemple, le ministre de Santé qui va financer ses propres structures sanitaires. هنا l'acheteur اللي غادي يشري fait partie de la même organisation. Acheteur et prestataire, donc اللي غادي يشري واللي يمدوا les soins font partie de même organisation. وفي هاد l'achat passif, pas de concurrence. Deuxième acheteur, c'est l'assurance maladie qui va acheter les soins à l'hôpital. وهنايا l'achat est stratégique parce que كاين la concurrence، التنافس ما بين l'acheteur اللي غادي يشري et les prestataires de soins اللي يقدموا الخدمات الصحية. اللي غادي يشري، l'acheteur recherche les meilleurs services à moindre coût، يحوس meilleur service ويكون ال coût تاعه رخيص. Donc هذا التنافس، la concurrence، عندها le but d'améliorer la qualité des soins. Donc tout en gardant la même qualité, je réduis les prix. Meilleure qualité, moindre prix. Donc avec vous, je signe la convention. هنايا la sécurité sociale, elle signe la convention. Donc la différence بين stratégique و le passif، كما قلنا، le passif, pas de concurrence، و stratégique هنايا. La concurrence est introduite. في هاد le cube, imaginons معايا عندي une quantité d'eau راني باغيه نعمر هاد le cube. تحت عندي la population que je veux couvrir وانا عندي une quantité minime d'eau, donc c'est impossible de couvrir 100% de la population. شا غادي نديرو? On va couvrir une population, un groupe spécifique. وهنا le paquet de soins يكون plus important. Agence et sources de financement تقدري تقريها وحدك. Financement public اللي يكون obligatoire, تمويل public يكون obligatoire, وعندنا le financement privé هنايا c'est facultatif, par exemple les mutuelles. انت تقدري تقريهم وحدك. وعندك les acteurs, عندنا les usagers, les prestataires de soins, agence de financement, l'acheteur de soins. وعندنا la problématique du paiement direct des ménages. هضرنا على le paiement direct قبيله وهذا le paiement il définit les dépenses catastrophiques ويسقسوا عليه بزاف les QCM. وهاد l'individu obligé عليه باش يريدوي la consommation basique كيما l'alimentation كاع pour subvenir à ses besoins en soins de santé. سما ما ياكلش باش يداوي روحه. وحفظوا هاد le pourcentage des dépenses directes sur les dépenses totales des ménages dépasse les 40% باش نقولوا بلي عندنا des dépenses catastrophiques تطيح في les QCM. Les paiements directs sont une réponse juste. A. Déterminant majeur des dépenses catastrophiques. هذه la réponse juste. Effectué par les ménages lors de prestations uniquement en ambulatoire. Faux. في ال cours رانا دايرين effectué par les ménages lors de prestations au niveau hospitalier ولا ambulatoire ou chez les pharmaciens. Donc c'est ثاني faux. Des paiements remboursés. Faux. C'est un paiement non remboursé. وال E ثاني c'est une réponse fausse parce que قلنا باللي au niveau hôpital, ambulatoire ولا pharmacie. Parmi les propositions suivantes correspondent les paiements directs. Lesquelles sont justes? A. Déterminant majeur des dépenses catastrophiques. Juste. B. Effectué par les ménages lors de prestations en ambulatoire. Juste. Effectué par les ménages lors de prestations à l'hôpital. Juste. Paiement non remboursé. Juste. E. Rapport des dépenses directes sur les dépenses totales dépasse les 50%. Faux. Dépasse les 40%. Normalement, il dépasse les 40%. Dans le cadre du financement du système de santé, une réponse fausse. A. La mise en commun permet de répartir les risques. Oui, la mise en commun de l'argent permet de répartir les risques. B. Une fonction du système de santé. Oui, le financement, c'est une fonction du système de santé. C. Repose sur la solidarité et l'équité. Oui. D. Les ressources proviennent des impôts, taxes et primes. Oui. E. L'achat des prestations doit se faire uniquement de façon stratégique. Faux. Parce que قلنا بلي l'achat يكون soit stratégique ولا passif. On parle de dépenses catastrophiques si les dépenses directes sur les dépenses totales de ménage supérieures ou égales à 40%. La réponse C. Les paiements directs sont effectués par les payeurs. هذه la réponse fausse هي la réponse A. Parce que les paiements directs sont effectués par les ménages. Ménages هما الأسرة. هنايا les sources possibles de financement des ressources propres sont les réponses A, C, D ou E.